Филология паза культуралар аразындағы палғалыс институдының хакас кафедразы чииттерні пос тілін чахсы пілерге паза ол пілісті сағам ӧсчеткен тӧллерге читір пілерге ӱгретче. Аның ӧӧн пӧгіні — пос тілін хайраллап халарға паза чонның пай культуразын тилідерге. Тӧреен тіл кӱніне чарыдылған иирде сигіс аймах чонның студенттері араласханнар. Ол санда хакастар, тывалар, хыдаттар паза даа пасхазы. Оларны прайзын пу кӱн пос тіліне хыныс піріктірген. Чайаачы иирнің істінде ещё паза чайаачы тоғыстар мариин иртірчебіс. Ол чайаачы тоғыстар сочинение оңдайынаң, эссе оңдайынаң, кибелістер, чоохтар, хайдағ даа форматта олар пазылчалар. Анаң ол иирде ол утхан, ниме, орын алған студенттерге иң артыхтарына піс, ниме, грамоталар пирчебіс. Чайаачы иирде полғаны ла позының тӧреен тілінің сілиин читір пирерге кӱстенген. Аймах тілліг оол-хыстар кӧг тиріглерінде ойнап, сарыннар толдырғаннар. Тӧреен тілге, чир-сууна чарыдылған кибелістер хығырғаннар. Полған на чон позының кӧңнін пос тіліне поғдархазын хоос сӧстер пастыра читірді. Хынығ полған англия тілін истерге, моол тілін истерге. Мында, хайди, синнеп аларға чарир, хайдағ тіллер пар, хайдағ оларның аймах пасха, хайди, особенностьтер тигі. Прай пасха тіллер нименең пасхалалчалар, паза пірее нимелер мир тӧӧйістіл парча. Оларны чапсых полған истерге паза кӧрерге. Хакас хазна университедінде аймах чоннар піліс алчалар. Оларға мында ӱгренерге прай оңдайлар пар. Ағаа хоза пӱӱнгі пайрам аймах чииттерні піріктіріп, полғанына ла постың тӧреен тілі аарлығ полчатханын хатабох киречілеп пирді. Кізі чирінің хайдағ даа пулиинда полза, ол ағаа кӱс хозар.